Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат! Эфирде джангылыкъла, студияда Джуккаланы Руслан. Озгъан ыйыкъда болгъан эм магъаналы джангылыкъланы юсюнден къысха айтып билдирирге излейбиз. Къарачай-Черкесияны Саулукъ сакълау министерствосу бла «Ата джуртну джакъчылары» деген фондну къуллукъчуларыны конференциялары болду. Бютеу къралыбыздача бизни республикада да басманы кюнюн белгилеп, кёп джылланы ишлеген журналистле бла джазыучулагъа саугъала бердиле. Къарачай-Черкесияны махтаулу культура къуллукъчусу Омар Хайямны ана тилге кёчюрюп, китабын чыгъаргъан Батчаланы Альбертни юбилейин белгиледиле. Уруб районда «Единая Россия» партияны болушлугъу бла джаш адамланы арасында эркин тутушдан халкъла арасы эришиуле болдула. Къарачай-Черкесияны саулукъ сакълау бла Украинада урушлагъа къошулуп, сакъатлыкъ тапханлагъа къарагъан «Ата джуртну джакълаучулары» деген организацияны къуллукъчулары озгъан джылда къаллай ишлерини юсюнден эмда мындан ары да къаллай болушлукъ этериклерини юсюнден джыйылыу этип сёлешгендиле. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Бери келип, конференцияны ишине къошулгъанланы арасында Россия Федерацияны Федерал Джыйылыуну бизни Къарачай-Черкесиядан сенатору Казаноков Крым, республиканы правительствосуну членлери, парламентни депутатлары, дагъыда кърал оноуда тургъан къуллукъчула бар эдиле. Конференцияда сёлешгенле бары да Украинада сакъатлыкъ табып келген джашлагъа, ауругъанлагъа, ёлген джашланы юйдегилерине, сабийлерине медицина болушлукъ бла биргелей башха болушлукъну да этип тургъанларын айтдыла. Бизни районну больницасында, поликлиникасында да участник СВО-лагъа да, сабийлерине да, юйдегилерине да, оказывается, медицинский помощьну этебиз. Келгенле без очереди тюшедиле приёмгъа, врачла да къарайла, психологический помощьну да аладыла. Керек болса, врачла юйлерине барып да къарайдыла. Плюс анга ещё дополнительно дарманла бла болушабыз аны юсюне. Не кереклилери да бизни къолубуздан келгени бизни больницада, поликлиникада этиледи. Любой тюрлю джаны бла биз алагъа ачыкъбыз. Обратиться этген, кереклисин тапмай, помощьну тапмай къаллыкъ тюлдю, Аллах айтса. Къуру участник СВО болмайын, сабийчиклери да келед, аналары да келед, джууукълары да келеле аланы, алагъа да вне очереди къарап, кереклилерин саулукълары бла тындырабыз. Республиканы район, шахарланы поликлиникасына келген джашлагъа къарагъан врачланы биргелерине джюрюп, хар не кереклерине къарагъан врачла къайсы бир да процедуралагъа хакъсыз ётедиле. Аны тышында да сакъатлыкъ тапхан солдатлагъа инвалид пенсия алырча комиссиягъа барсала да, ол ишге тыйыншлы даражада къарайдыла. На сегодняшний день за 2023 год в общественный совет всего обратилось три человека. Жалобы были рассмотрены как бы моментально, работа очень профессиональная, поэтому у меня на самом деле к работе ФКУ ГБМС нашего только слова благодарности за оперативность, за профессионализм, за чуткость и отзывчивость. Поэтому мало того, что у нас по работе общественного совета вот так налажена работа, у нас ещё и прошёл вот буквально 3 декабря ко Дню инвалида была выставка ТСР для детей-инвалидов, технических средств реабилитации. Это были коляски специализированные, это были ходунки, вертикализаторы. Мы пришли с идеей к Зуриде Мухамедовне, она поддержала, и я считаю, что мы очень хорошую, достойную, эффективную, результативную выставку провели. В результате этой выставки даже была закуплена очень хорошая, удобная коляска для ребёнка из детского дома «Забота». Украинада бара тургъан спецоперацияны урушуна къошулгъан джашланы саулукъларына къарау бизни республикада иги баргъанын кёрюп, Федерал Джыйылыуну сенатору Крым Казаноков конференцияда медицина джаны бла да, башха керекли затларына да ол болушлукъ этеригин айтды. Аны бла бирге джангыз бир джашдан да тарыгъыу болмазгъа кереклисин чертди. Чотчаланы Ахмат, Малхозов Алик, «Джангылыкъла». Озгъан кюнледе Россияны басмасыны байрам кюню болуп, республиканы басма юйюнде уллу джыйылыу болду. Ары республиканы парламентини депутатлары, басма бла миллет ишлени министерствосуну къуллукъчулары, джазыучула, журналистле келип, къууанч джыйылыу этдиле. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Къарачай-Черкесияда басмадан чыкъгъан газетлени журналистлери, китап чыгъаргъан басма бёлюмню ишчилери, жазыучула, дагъыда бу ишде бютеу жашауларын ашырып баргъан жашла бла къызла жыйылыугъа келгендиле. Бери къууанч жыйылыугъа къошулуп, республиканы миллет политика бла басманы министерствосуну къуллукъчулары, жамагъат политика къуллукъчула, депутатла, республиканы жамагъат ишле бла кюрешген полициясыны къуллукъчулары да келип, журналистлеге махтау грамотала бла саугъала бердиле. Россия Федерацияны тиширыуларыны союзуну члени, Къарачай-Черкесияны регионал тиширыу союзуну тамадасы, Къобан колхозну председатели Бурлакъланы Марина республикан басма юйню директору Байынсузланы Розаны эмда аны коллективин алгъышлап, бюсюреу къагъыт бла саугъала берди. Алгъышлайбыз, тутхан ишлеринден Аллах бет жарыкълы этсин. Бизни ишибиз была бла бек байламлыды. Была хар жыл сайын да бизни ишибизни юсюнден жазып, бизни республиканы адамлары бютеу бары да биз не этгенибизни аланы игиликлери бла биледиле. Бизни ма бу «Союз женщин России» деген региональный отделениябызны юсюнде бек кёп болушлукъ этеди Роза Бадиновна. Биз кёп болмайын черкес тиширыучукъну жашы спецоперациядады. Ол назмула жазады да, бизни инициативабыз бла, «Союз женщин» региональный отделенияны инициатива бла, Роза Бадиновнаны болушлугъу бла биз китап чыгъаргъанбыз. Эндиги ыйыкъда биз ол китапны презентация этерикбиз. Быланы ишлери бек къыйынды. Орусча айтыргъа, тяжёлая работа, но благородная деп. Алайым мен быланы ишлерин бек керекли ишге санайма. Аллах кюч-къарыу берсин. Бери Россияны афганчыларыны союзуну биздеги бёлюмюню тамадасы эмда Россияны запасдагъы офицерлерини республикада бёлюмюню да тамадасы Мамчуланы Исса да газетлени журналистлерине, бютеу коллективлерине да уллу бюсюреу этип, грамотала берип къууандырды. Сый бердик ишлегенлери ючюн кесибизни «Къарачай» газетге да, «Черкес» газетге, «Абаза» газетге, «Ногъай» газетге да, «День республикиге» да, бары да бек аламатчыл элле республикада. Мындан ары да Аллаху Таалагъа барына да саулукъ берип, иги ишлери насыбын Аллах берсин. Миллетлени ичинде шокълукъ салгъан этеди, бир-бирин тутхан этеди, бир-бирин поддерживать этген этеди. Анга кёре бек аламатды жазгъан ма бу газетле бла цифровой неме бек ашхы, бек аламатды. Билирча затны не болгъанын къралда, республикада, и сабийлеге да юретирге аны иги болады. Артыкъ да бек телевиденияны да бек уллу сыйы, бек уллу магъанасы бар ишини телевиденияда. Миллетни къууандырып ишлери насыбын Аллах берсин. Жылдан жылгъа басмадан миллет тилледе чыкъгъан китапланы саны кёпден кёп бола баргъанында Къарачай-Черкесияны культурасыны махтаулу къуллукъчусу, журналист, жазыучу Боюнсузланы Роза да кесини атындан да бютеу басмада ишлеген адамланы барысын да байрам кюн бла алгъышлады. Бюгюн байрамыбызды. Ол байрам бла мен да алгъышлайма бу ишге къошумлары болгъан адамланы. Биз да китапланы, планны тындыргъанбыз. Быйыл планны жабып, 14 китап чыгъаргъанбыз. Жазыучула болгъан, миллетни адамлары да чыкъгъандыла болгъан китапла. Басманы иши бирден да магъаналы да, уллу дады. Сёз ючюн, газетде хапар чыкъмаса, китапха жазылмаса, миллетибиз окъуй болур интернетден, башдан да къарап. Алай болса да, кюн сайын газетни алып къарап, китапны къолуна алып окъуп, анга багъа бередиле, сёз ючюн, адамла. Бек сау болсунла, биз да аны тындырыргъа кюрешебиз. Мындан ары да кюреширикбиз. Быйылгъа да бек уллуду планыбыз. Аны да тындыра баргъаныбызгъа кёре, сизни бла да тюбей, ушакъ эте барырбыз, Аллах айтса. Ну, немебиз кёпдю, ишибиз кёпдю, сау болугъуз. Китап басманы, газетлени къуллукъчуларыны ишлери бек къыйынды. Миллетге тюз хапар берген бла бирге аны жашау болумун, экономикасын, культурасын кёлтюрюуню юсю бла кёп ишлейдиле. Бир 3 минутлукъ информация ючюн кечеси-кюню болмай, къралыбызны бир къыйырындан бир къыйырына деричи барып къайтады журналист. Корреспондентле, журналистле, жазыучула миллетлени тарихлерин жазадыла, деп тюз айтадыла. Чотчаланы Ахмат, Карпенко Виктория, «Жангылыкъла». Халкъыбызны белгили уланы, бютеу дуниягъа аты белгили акъылман адам, Омар Хайямны назмуларын къарачай тилге кёчюрген, Къарачай-Черкесияны махтаулу культура къуллукъчусу, поэт Бачаланы Альбертни Къарачай-Черкес кърал университетде юбилейин белгиледиле. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Къарачай-Черкес кърал университетни библиотекасыны залына студентле, окъуучула, устазла келип, Бачаланы Альбертни, бютеу дунияны башына белгили акъылман адам Омар Хайямны кёчюрюп джазгъан китапларына, аны юсюнден джазыучуланы, поэтлени джазгъанларын сейирсинип окъуйдула. Ол 50 джылны Омар Хайямны чыгъармачылыкъ ишин сюзгенди. Бачаланы Альбертни 85 джыл толгъан юбилейин белгилей, аны тенглери джазыучула, устазла келип, саугъала бередиле. Къарыугъаннга салып, унутмай турурча. Бу да кийиз берди, былайда тураса да, была салкъын этип турурча сеннге. Муну кийип айланырча эдинг да, Домбайда. С образа которого можно записать, какие у нас должны быть традиции, обычаи, всё то, что накоплено в течение тысячелетий нашим народом, которое стало достоянием сегодня для нас, в том числе и через Альберта Мусаевича. Через Альберта Мусаевича наша культура вошла в мировую культуру. Мы являемся частью этого мирового сообщества. Альберт Мусаевич, огромное спасибо вам. Джамагъат-политика къуллукъчу эки кере да бизни республикадан Россия Федерацияны Кърал Думасына депутатха сайланнган Эркенланы Ахмат аны ючюнчю китабын да басмадан чыгъарыргъа болушханды. Ючюнчю китабымы чыгъаргъан этген депутатла бла бирге. Былай китабымы Ахмат чыгъаргъанды. Ичинде суратлары бла, бек ыразы этгенди мени. Аллахдан ыразылыкъ тап. Аллах биргенге болсун. Аллах муратларын берсин. Батчаланы Муссаны джашы Альберт 1938-чи джыл Огъары Тебердиде туугъанды. 5 джыл толгъан бала халкъыбыз бла бирге репрессиягъа тюшюп, къыйынлыкъны сынагъанды. Андан къайтып келгенден сора Къарачай шахарда пединститутну бошап, Домбай элни школунда ишлегенди. Бютеу дуниягъа аты белгили болгъан акъылман киши Омар Хайямны рубаийларын ана тилибизде кёчюрюп, талай китап чыгъаргъанды. Бюгюн анга, Альбертге, 85 джыл толса да, ол алкъын Омар Хайямны чыгъармачылыкъ ишин тинтиу бла кюрешгенлей турады. Биз аны юбилейи бла алгъышлайбыз, саулукъ-эсенлик, ишинде да джетишимле теджейбиз. Бизни миллетибизни ичинден культурабызны кёлтюрюуде атларын махтау бла айтдыргъан кёп фахмулу джырчыла, артистле чыкъгъандыла. Бу кюнледе аллай джырчы джашыбыз Шаугенланы Джагъафарны джашы Баширни 65 джыл толгъан юбилейин белгиледиле. Андан Джанкёзланы Медина да болгъанды, анга сёз беребиз. Халкъыбызны белгили джырчысы, кесини ариу ауазы бла адамланы джюреклерине къууанч келтирген, ёхтемлендирген, джашаугъа учундургъан джашланы бириди Шаугенланы Башир. Аны озгъан кюнледе республиканы башчысы Темрезланы Рашид къууанч джыйылыуда Къарачай-Черкесияны махтаулу артисти деген сыйлы атха тыйыншлы кёрюп, саугъасын бергенди. Биз ызы къалын болсун, кърал саугъаладан кёкюрегинг джашнасын дейбиз. Бюгюн а миллет джыйылып, аны юбилей къууанчын белгилейдиле. Джууукълары, тенглери, эгечле, къарнашладан сора да бютеу Къарачай-Черкесиядан, аны тышындан да кёп къонакъла келип, Шаугенланы Баширни алгъышлайдыла, узакъ ёмюр, мамур джашау теджейдиле. Аланы арасында Къарачай-Черкесияны халкъ поэти, культурабызны кёлтюрюуде кесини уллу юлюшюн къошхан, Россия Федерацияны Джазыучуларыны союзуну члени Мамчуланы Тариелни къызы Дина да бар эди. Ол да белгили джырчыбызгъа кёп ариу сёз айтды. Аллахха шукурла болсун, Къарачайны джыр санатын айнытхан, тил байлыгъын кёргюзтген адамлары кёпдюле. Ала фахмулу адамлалла, билимли адамлалла, миллетлерине халал къуллукъ этерге излеген адамладыла. Аланы бири Тёбен Марадан чыкъгъан Шаугенлени Баширди. Баширни ариу ауазы барды. Аны тышында да ол кеси джырла джазады, макъам салады. Аны джырлары табигъат бла, лирика бла, ата джурт бла байламлыла. Ол себепден Башир миллетни джюрегине джол тапханды. Аны джырларын сюйгенле, аны ашыгъып сакълагъанла бизни миллетни ичинде кёпдюле. Башир джыры бла миллетни аллына чыкъса, джамагъат аны асыры сюйгенден, харс уруп, кеслерини джюрек ыразылыкъларын билдиредиле. Не ючюн десенг, хар бири да ангылайдыла Башир туугъан джуртун, миллетин бек сюйгенин. Шауген улу джырларына культура джарыкълыкъ ишлеге фахмусу болгъаны гитчелигинден огъуна тырмашханы белгили эди. Къарачай районну администрациясыны башчысы Къушетерланы Спартак да белгили джырчыны адамлыкъ шартларыны юсюнден кёп махтау сёз айтды, саулукъ, эсенлик да теджеди. Баширни мен гитчеликден таныйма, Башир бла бир элде ёсгенбиз. Башир меннге къысха джууукъ да джетеди. Баширни только эки джаны бла таныгъанбыз. Ма ол элде джашап тургъан Башир, биз сабий заманда, Башир бизде клубда да ишлеген эди. И джырлай эди, тепсей эди, миллетни сабийлерин юретген зат эди. Бюгюнлюкде кесигиз кёресиз, къайдам, возрасты, башы неме этип, кеси джырла джазып, ол джырланы неме этип, бюгюнлюкде миллетни бек къууандырады. Аны юсюне бизде районда культурада ишлейди Башир. Бир мероприятиябызгъа, бир концертге ауурсуннган джокъ, джокъ, айтылды, келди. Керти къарачай джашы, къайдам, бир миллетни аллына чыгъып, сёзюн да, джырын да, алгъышын да бек айтып, бек келишмекли адам, айтханым, бек сыйы болгъан адам, кесин тута билген адам. Къайдам, бек сюебиз. Аны юсюне ол саугъасын эшитдигиз, Рашид Борисович бек уллу саугъа бергенди республикада. Керти заслуженно алгъанды ол затны Башир, керти къыйыны бла. Аны айтханым, Баширча джашларыбыз кёп болсун. Башир адамла бек сюйген, хоншу-тийре да бек джаратхан, юйдеги ёсдюргенди. Аны къызы, туудукълары бардыла, аланы халилери ариуча, кеслерини сыфатлары да ариуду. Мен ишлеп башлагъанлы, сиз айтасыз, кёп да болмагъан эди. Аны кибик, къайдам, миллет да бары да ала бла ишлей кёре келдим болур. Барыны кючлери бла, барыны сюймеклери бла. Ол махтау къуру меннге тюлдю, ма республикабызгъа барына да, ишде, атда культурама, миллетиме деп, мен да алагъа теджеп, ол бары да аланыкъыды. Анга къууанама. Сени репертуарынгда кёп тюрлю джырла барла. Сёз ючюн, табигъат, хариулукъ, тиширыугъа сюймеклик, ол, бу. Алай болса да, белгили халкъ джырланы ариу джырлайса. А ола къайдан келди? Ол джырла да, ма бу халкъ джырла, эжиу джырла, аланы да сюйген этеме. И джырларым да келеди, сюйюп аланы. Сора аны кибик, ол сюйген затынгы эте барсанг, ол уже бир джукъгъа ушап, ыз болуп барып турады. Энди ма бюгюн 65 джылда сен Къарачай-Черкес Республиканы махтаулу артисти болдунг. Аллах айтса, энди кёп турмайын, халкъ артисти да болурса, мындан ары муратларынг къалай? Мындан ары да муратларым, Аллахха шукур, Аллах берсин барыбызгъа да игилик, къууанч, тынчлыкъ къралыбызгъа. Мындан ары да, Аллах айтса, кюреширикме, андан да игирек, андан да мийигирек чыгъарыргъа ишими, джырымы, неми да. Къууанч байрамгъа Баширни биргесине ишлегенле, аны бла шохлукъ джюрютген талай артист келген эди. Ала да саулай ингирни, джыйылгъан джамагъатны джырлары бла къууандырып турдула. Баширге джыйылыуда къууанч эте кёп алгъышла айтдыла. Къарачай халкъда айтылгъан алгъышланы барысы да анга да, миллетибизге да джетсин. Хар кимни да этген тилеги къабыл болсун. Джанкёзлени Медина, Малхожов Олег, «Джангылыкъла», Черкес шахар. Багъалы джамагъат, Шаугенланы Баширни къууанчын толусу бла аллыбызда келир бериулерибизде хапарын айтырыкъбыз. Джангы джылны аллы бла «Единая Россия» партияны Уруп районда бёлюмю бла Къарачай-Черкесияны Халкъ Джыйылыуну депутаты Боташланы Аслан Азреталийни джашыны болушлугъу бла эркин тутушдан халкъла арасы ачыкъ эришиуле болдула. Андан бу сюжетибизге къарагъыз. Уруп районну аралыгъыны уллу спорт комплексинде хар джыл сайын да Джангы джылны аллы бла районну спорт школларыны окъуучулары бла бирге бютеу Шимал Кавказны эркин тутушдан юреннген джаш адамлары эришиулеге къошулдула. Анга хар къуру да Халкъ Джыйылыуну депутаты, кеси да мындагъы спорт школда джюрюп, мийик джетишимлеге джетген Боташланы Аслан болушханлай турады. Бюгюн бу эришиуледе бир джаш адам да саугъасыз къаллыкъ тюлдю. Ала барысы да Джангы джылгъа аталгъан кеслерини саугъаларын алып кетерикди, дейди «Единая Россия» партияны Уруп районунда бёлюмюню секретары Боташланы Азретали. Бу турнирни магъанасы джыл сайын, джылны аягъында болады. Муну эте тургъан партия «Единая Россия», депутат парламента Боташев Аслан Азреталиевич. Турнирни магъанасы: спорт ол адамланы дисциплинировать этеди, халиге юретеди, намысха юретеди. И дыгаласыбыз да, и аны бла кюрешебиз биз. Ну, сау болсунла, ёсген тёлю да бек иги кюрешеле, стремиться этеле, хорларгъа излегенча да, и башха адетлеге, намыслагъа юренип баралла. Ма бу неме ачылгъанлы бери, физкультурно-оздоровительный комплекс, ну, муну ачхан, сау болсун, глава республики Темрезов Рашид Бориспиевич. Аны кючю бла ачылгъанды. И ма андан бери быйыл да уллу запланировать этгенбиз чемпионат России проводить этерге, с участием олимпийских чемпионов, с участием мира гонников. И башха мероприятиела да этерикбиз. Бюгюнлюкде бизни районда, Зеленчукда да джаш адамланы спорт бла кюреширге бек кёб мадарлары барды. Не ючюн десенг, республиканы башчысыны кючю бла спорт комплексле ишленнгендиле. Анда джаш адамла, къызла, джашла да спорт оюнла ойнаргъа, спортну талай тюрлюсю бла кюреширге боллукъла, дейди турнирни баш судьясы Хубийланы Ахмат. Бюгюннгю турнирибиз, ма бу эте тургъан джумушубуз эркин тутушдан. Бу уже, сен айтханлай, бешинчи кере этебиз. Муну магъанасы ма бу ёсюб келген сабийлеге, къайдам, орамда айланмайын, бу, кесигиз билесиз, аман затлагъа къатышмайын, ма бюгюннгю кюнде ма быллай джумушлагъа къатышырча олду кюрешгенибиз. Ким биледи, Аллахны буйругъун, тамбла кюнде была ма быллай ковёрладан чыгъыб, уже тыш къраллада затда бизни атыбызны айтдырырыкъ сабийле да болурла былайда. Къайдам, бюгюннгю кюнде ма былайда бек кёб сабий келгенди. 200-ден артыкъ сабий ма былайда джыгъыша туралла бюгюннгю кюнде. Былайда айтырым келеди ол затны, орусча айтыргъа, проигравший боллукъ тюлдю былайда. Бары да призчикле бла, саугъала бла кетерикле. Не ючюн десенг, была ёсюб келген сабийлелле, къайдам, бир-бирчиклери бла джагъалашханлыкъларына тенглик, къарнашлыкъ тутарча, ол целибиз барды бизни. Аны себебли, къайдам, кесими разылыгъымы билдирирге излейме энтда бюгюннгю кюнде ма бу сабийлеге биз кюрешдиргенликге, ма бу сабийлеге керти къарыуун аямайын кюрешиб тургъан адам, бизни парламентибизни депутаты Боташланы Аслан, мени ученигим, эркин тутушдан кеси да кюрешиб тургъан, аллай ангылагъан джаш. Ма бюгюннгю кюнде ма муну барын да организовать этиб, барына да подарокла да алгъанды. Бек разыбыз анга, сау болсун, кючю кёб болсун. Бери бу эришиулеге 200-ден аслам джаш адамла, окъуучула, тренерле былай кёб элледен, шахарладан, республикаладан келгендиле. Бюгюн Дагъыстанны Кизляр шахарындан келген джаш адамла тутушха уллу эс бёлгенлери себебли бек джаратханларын айтадыла. Приятно видеть хорошие ребята и немало участников тоже. Хотел бы поблагодарить организатора этих соревнований, спонсора этих турниров Баташева Азрет-Али Хамидовича, в первую очередь. И также он является спонсором турнира, который проводится среди взрослых. Джаш адамланы арасында не къадар быллай тутушдан эришиуле кёб болсала, аллай бир да кючлери, къарыулары бла бирге сынамлары да уллу боллукъду, дейди Ахмат. Аны себебли турнирлени кёбюрек этерге кюрешебиз, дейдиле тренерле. Чотчаланы Ахмат, Бостанланы Али, «Джангылыкъла». Багъалы къараучула, биз муну бла джангылыкъланы бошайбыз. Сизни уа рекламадан сора энтда «Эртден ашхы болсун» деген бериуге къараргъа чакъырабыз. Сау къалыгъыз, эсен кёрюшейик. Всё о выборах в России мы расскажем вам подробно. Разобраться в них несложно, важно, честно и удобно. Зачем на выборах камеры? Я сегодня с папой вместе оказался в новом месте. Он хотел голосовать, кандидата выбирать. Мы зашли, я сразу замер. Пап, зачем здесь столько камер? Наблюдение за ходом честных выборов народом гарантирует закон. Наших прав на страже он. Если будет подозрение, что случилось нарушение, зафиксирует в мгновение этот случай наблюдение. Выбирать в стране свободно. Важно. Честно. И удобно. Арт кюнледе сууукъла сыныб, джылы бола башлагъанды. Орта тергеу бла республикада кюндюз булут болса да, 3-5 градус джылыу барды. Кечеле 2-5 градусха дери тюшерикдиле. Тау районлада эртденги аяз къарчыкъ джауса да, кюндюз булутлуду. Хауаны джылыуу да 2-4 градусха дери кёлтюрюллюкдю. Черкесск шахар бла аны тёгерегинде орналгъан элледе да кюндюз 4-5 градусха дери джылынныкъды. Кечеси да алай сууукъ тюлдю, 1-3 градус боллукъду. Хауа ыйыкъны аягъына дери быллай болумда тургъаны себебли, МЧС-ни къуллукъчулары таулагъа солургъа баргъанланы сакълыкъгъа чакъырадыла.